Laylay, anak. Laylay. Today, na. Laylay, malapit na tayo, anak. Next exit na, love. Laylay. Anak. Lapit na, baby. Sa bahay ka na mag-nap, love. Ito na. Ito na tayo, baby. Laylay. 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 Nabutan pa nga ng light. Laylay. Laylay, no sleeping. Virgin Radio. Jesus, lapit na, anak. Lapit na, baby. Lapit na, lapit na. Ay, nabuhay.